Тахан вайна юкъе латташ долаш дола хӀама. Хьалха со зӀамига волча хана цар, дий хьона, цу гӀалгӀай мехка, нохчий мехка бала болаш боккхий Ӏаламнахаца дин ва дӀа вагӀаре со хӀаьта тхо ди цар хьакхийна да тхо. Царна юкъе долча хана, дий хьона, вӀашагӀкхийташ, Ӏаламнах Ӏохайша, вана хӀанз вӀашагӀлатаргбий хьо ераш аьнна хеташ, дий хьона, цу къовсам баьлча истол тӀа, шортига хьалагӀатте, каьхат Ӏоязде, укхо хьайна хетар хьадахьаргда Ӏа жоп, дий хьона, укхо йистхургва хьо, укхо хьожаргда вай, нийсда вай аьнна, мара лелхе хоза белабале дӀаболхар. Веннача ваьннача, дий хьона, тезет, дий хьона, хьавӀашагӀкхийташ, дий хьона, ший вар цхьатарра хьаэтте, дий хьона, из тезет, дий хьона, лоалахо вале, гаргара саг вале, юртара саг вале, юрт дӀаотта а отташ, дий хьона, хоза цун бала тӀера а эбеш, дий хьона, шоай барт бар. Тахан, дий хьона, декъа денз дехьа улица тӀа вагӀаш вола лоалахо, дий хьона, хьона бешкахь вагӀе а, цхьа бутт баьча ванах бӀарг мишта гу хьанехкаш, эй, ван дӀавеллав ара мара, дий хьона, дӀадаьннад из хӀамаш. Тахан из хӀамаш, дий хьона, из тхьовра Адама аьннача беса, дий хьона, вай вӀашагӀкхеташ, наха юкъе, дий хьона, боккхагӀа бола Ӏаламнах гой хьона хӀанз. Дукха вай биса бац боккхагӀа шоана юкъе, дий хьона, висар малав, цхьа иттех саг ваха дӀаваха, Сайд-Хьусен ва, хьал Ахьмад ва, Поша ва, хьал Ӏийса ва, кхыбараш дийша боккхагӀа бараш хьавӀашагӀтохаш. Тахан дешар, Ӏилма ховш болаш бола дийша нах, хьал Албаков Адам, ИбрахӀим, кхыбараш, кхыбараш хьавӀашагӀтохаш, баргиш. Оаш хьехам хьабеш хилча, наха, дий хьона, кӀезига ала дезаш дола хӀама нийсдар дӀаоалаш хилча, боккхагӀчар, боккхийча наха-м, дий хьона, тӀехьа деш шоана, дий хьона, оаш яхаш дӀаоттаргбар. Тахан ер деррига мел латташ дола хӀама дӀахьажал хьо, тахан аз тхьовра а ваьдар из, вай дийша нах, дий хьона, барт ца хилча, наха юкъе барт хургбац. Вай дийша нах ший вар барт вац. Вай, дий хьона, хӀанз тхьовра аьннача беса, дий хьона, маьждигашка, дий хьона, дукха тхьовра Ӏаьлас аьлар аз. Из дукха ахаре, кӀезига ахара бац цох пайда. Цу чу, дий хьона, цу дӀачуухаш бола нах малаш ба хьежжа, цу чу деш дола Ӏибадатага хьежжа. Маьждиге хьо воде, дий хьона, хьай, дий хьона, тахан маьждиге 100 метр дӀаваха мара ца везаш вола зӀамсаг машина тӀа хайна воагӀа. Ай, гӀаш дӀавоагӀа, маьл ма бий хьо, машина тӀа ваха везаш ва ер. Машина, маьждиге хьавена вале, маьждиге хьачувеча Ӏохайна, дий хьона, магӀа ваьле, дий хьона, зӀамига бер хьалха, да, Ахлой Ӏусман, Дала гешт долда, воккха Ӏалам саг вар-кх из. Хьалхашкара мух, дий хьона, буталуш, бехке дийша саг воагӀа, кхычахьара саг хьатӀавоагӀа, хьатӀавеча Ӏоха моттиг йиталуш, ламаза хьалгӀатташ мух хьабузаргба оаш, оалар. Тахан, дий хьона, вай, дий хьона, 15 шу даьнна, 13 шу даьнна, мер, дий хьона, мер когаш дӀа а бахийта, майка а йийхе, Дала эхь дале, резиновый хачи а йийхе, дий хьона, хьалхе, дий хьона, кортамаза Ӏохов. Футтаренна когаш ахьа а отташ, хьо йистхилийта гӀерташ, маьждиге цунга хӀама ала да ала, вӀаштӀехьадалац, безам бац къамаьл де. Цу хӀаман, дий хьона, из гӀулакх, дий хьона, тхьовра тӀахар массане хьоадар из. Мухьаммад-Салихь, Адам массане, из воспитани яхаш дола хӀама тхьовра цӀагӀа а е еза, школе а е еза, ара а е еза. ХӀанз уж хӀамаш, дий хьона, из кегий нах хӀанз аьлар, хӀанз цу бӀаргадайнад цо из, дий хьона, Мурзабек, ер мо цхьа хӀама я из, цу эккха ца эккха жиса хӀама. Из хьае ховргдолаш малав из, дий хьона, тахан, дий хьона, Дала, мала молла ва из хьаеш вар, мала имам ва из хьаеш вар. Дийша нах бац уж хьаер. Из е ягӀар бац уж, сапёраш бац уж. Из хьаеш волаш вола саг, уж мича ухар, цар фу леладу, цар мича кхест уж. Цар ба тӀехьа йоахкаш банкилгаш, цар леладеш да, дий хьона, машенаш да, уж занавескаш. Тахан затемнённый кизгаш да, дӀайоагӀаш семёрка лемаш, вообще хӀама бӀаргагуш бац уж. Тахан цу поста юхе тхо шиъ хьавоагӀаш, ер миссел плёнка Ӏояьккхай цо кора, шийна бӀаргагургдолаш да арахьежа. А зийрий хац, плёнкилга кхаяккха. Кор дац цо шийна. ДӀахо мел йола машен хӀама бӀаргагуш яц цунна. Фу деш лелаш ва из? Ай, соцаве, Ӏодаккха из плёнка. Фу леладу хьажа. Тахан, дий хьона, ма гӀа, аз хӀама кегар бе водаш бе хой хьона из? Хац. Дегӏа цунна тахан, дий хьона, машен еррига дӀакъайла-къайла леладу, дий хьона. Цхьа аз зулам ца леладой, цхьа во хӀама аз ца леладой. Сен лечкъа соцаш машенаш? Лечкъавеш хӀама дац машенаш тахан. Хьайна бӀарг ма гой, хьайна бӀаргагургдолаш хилча, наха юкъе дӀаараваьлча, наха юкъе де барт хургдолаш да хӀама хьаде деза-кх. Ӏаламнах вӀашагӀбетталва безар, тхьовра аьлча беса хьалха болабенна бар вӀашагӀбеттала, къамаьл, телевидени, дий хьона, цар деш дола къамаьл, круглый стол, къовсам боацаш хургдац, къовсам хила беза, къовсам ца хилча, къовсамца бакъдар хьа гучадалац. Хоза шоай